Katok. Bugbu. Mera bugbu na pa mira. Bugla gakkoy mai bo. Ata aja likto. Umar orang kanan pida teh. Dan nampak teh. Hello guys, panggil merah apa langkap gudung? Pasan merah apa? Pikir dulu. Ayo, langkap gudung. Kupang lari tang mag budak. Ada lari tang orang pide kang gitu teh. Ada kang gitu. Harus po. Kita pakai ikan labung ngaduk. Guto. Tete kayak gitu cepat gitu. Alam naruka. Yok kan bisa lah. Oleh tak lo kalau kena porai leglang datang. Taya. Merah ini pemul dia bu. Waktu. Ada alam naruka na. Ada kom mera. Upang ore hatil gudung. मेरा शब्द पुत्तू तक बारू No. Tapi punya kalau tuh. Ayo, Ma. Apa? Kanggo tuh ini apa? Kanggo tuh apa ngobo? Ate ini apa? Lampu pos tambon tuh atai. Wah, apa iya? Ate lampu. Ate ikan lampu bubur alik tuh. Beto katong. Tadi kau yang jalan. Yang tu. Rondak ku bang. Hai pasam rondak ku bang. Ate idai. Wah tak. Hupang babung kaku gedak ku bang. Merah pulang gila. Bepa merah pulang babu pai ku bang. Guys pangul mau kue bang. Hai pukori so. Katok mau kue bang pukori so. Hai katok. Apa ngelasap katil dulu lah. Sampai mau parat. Ate lonto. Malik apa mang kang gitu. Sampai mau parat. Mera pula apa mulu pokok parak sin mau parat. Katok thamani koy. Mera apa wanan pila. Katok apa Apung karu. Ya ka. Ada koy. Guys. Mantap. Ano masih malu gue kayak lonto yan. Lonto. Upang ngulukum petak ko. Upang ngulu kamera ang pesan muka mau puye ko bang. Mau puye ko bang. Boleh bang mau puye ko bang. Torian na ato. Merah pun dah babu. Merah. Mali wala din. Ano yan kita? Ay ka. Ano? Apa kangkang basi tagbong? Biar ngekter kan kato mang kalik tagbong umayin parbam ni dumong umusin do di mali no. Bangul mulig dum. Lapak tu. Tela pagi. Ada ikai tulade. Ano na tayo ikaw? Baru tulah saya dah bong. Katok. Bugbu. Mera bugbu na pa mira. Bugla gakkoy mai bo. Ata aja likto. Kulit tu ber. Porada. Even bisa pun nama lah. Oh bajilet tagbong dokan mera apa sih? Kang gitu. Lute olah. Wah. Katok. Oh sarong bidak. Dokan
ayat tay. Ang gitok. Dokan eh. Wow, dokan eh. Dokpo. Ini yan. Dokpo. Dokan eh. Kato, niyan dokpo ray. Ayat tay. Tay. Bilahan liktak sop. Kato.